Зәңгәр экрандар янына Мирас Абдулхак улы Юсупбаевты сакырабыз. 1960 елдың 22 мартында Күгәрсен районы Ибрахим авылында Юсупбаев Абдулхак Хөсәйен улы һәм Хәмдия Кинягали кызы гаиләһендә 4нче бала булып, безнең кадерле кешебез Юсупбаев Мирас Абдулхак улы дөньяга килгән. Киң күңелле, олы йөрәкле туганыбызның кулынан килмәгән эше юк. Өҙҙөрөп гармунда ла уйнай, күркәм йортта һалды, машинала юнәтә, йөрөтә лә ул. Һин безнең кәңәшсебеҙ ҙә, ныҡлы терәгебеҙ ҙә. 1983 елда Клара Тимербай ҡыҙы менән ҡауышып, ғаилә ҡоралар. Бөгөнгө көндә Мораҡ ауылында матур итеп өй һалып, гөрләтеп донъя көтәләр. Туғандары өсөн дә ул ихлас, туған йәнле, бөтәһенә лә өлгө булып тора. Һин яныбыҙҙа булғанда беҙ тыныс, яҡлаулы. Аллаһы Тәғәлә һине сәләмәтлектән, йән тыныслығынан айырмаһын. Мирас Абдулхак улы әлеге көндә Транснефть йәмғиәтендә водитель булып эшләп йөрөй. Бер улға Нәрискә ғүмер бүләк итеп, тәрбиәләп үстерҙеләр. Хәстәрлекле атай, ғаиләбеҙ терәге булған өсөн һиңә рәхмәтлемен тип ҡотлауҙарға ҡушыла улығыҙ Нәрис. Бөгөнгө көндә ул Екатеринбург ҡалаһында әрмелә хеҙмәт итә. Юбилейың ҡотло булһын. Алдағы тормошығыҙҙа ҡәҙер хөрмәттә генә Клара киленебеҙ менән бергә бәхетле, тиң оҙон ғүмер, яҡындарыңдың йөрәк йылыһын тойоп йәшәргә яҙһын тип теләйбеҙ. Улыңдың изгелектәрен күреп ғүмер итергә насип булһын. Тыуған көнөң шатлыҡ алып килһен, ә хеҙмәтең илтһен уңышҡа, бәхет изгелектәр яуып торһон, теләктәрең ашһын тормошҡа. Теләйбеҙ һиңә шишмә моңон, теләйбеҙ беҙ тауҙар ғүмерен, бәхеттәрҙең теләйбеҙ ҡояш кеүек, мәңге һүнмәй торған нурлыһын. Яҡты ҡояш һәр саҡ юлдаш булһын, шатлыҡ тойоп типһен йөрәгең, ауырлыҡтар һине урап үтһен, ҡабул булһын һәр бер теләгең. Ҡотлауҙар менән барлыҡ туғандарың исеменән тормош иптәшең Клара, улың Нәрис, апайҙарың Хатимә, Фатима, Фәниә, ҡустың Мирғасим һәм уларҙың балалары. Хөрмәтле Мирас Абдулхак улы, яҡындарығыҙҙың, туғандарығыҙҙың изге теләктәрен моңло йырға ҡушып юллайбыҙ. Юбилейығыҙ ҡотло булһын, барлыҡ уй-хыялдарығыҙ тормошҡа ашһын. Аҡ яурынлы бөркөттәргә ҡамап миңә, иңләр өсөн зәңгәр күкте буйҙан буйға. Яҙмыш ҡыналары шул бер көслө заттың, йәнгенәһе әле утта, әле уйға. Ир-егеттең йәшен һынамайҙар, күрһәткән эшен һынмайҙар. Тауылдарҙа улар сынығалар, ауырлыҡтан шартлап һынмайҙар. Аҡ яурынлы бөркөттәргә ҡамап миңә, йондоҙ алып төшәр өсөн тыуған ергә. Илештәрен үҙ хистәре итә белеү, ят түгел олосон иренен тейгән иргә. Ир-егеттең йәшен һынамайҙар, күрһәткән эшен һынмайҙар. Тауылдарҙа улар сынығалар, ауырлыҡтан шартлап һынмайҙар. Яурынлы бөркөттәргә ҡамап
майдан